Jun nimla sahil ch'oolejil cho'q eere chixjunilex li poyanam, chiqajunilo laa'o rajlal ch'och'. Yooko xninq'ehinkil jun li nimla kutan wulaj b'eleeb' xb'e li po agosto re li chihab' 2021 b'arwi' yooqo xjultikankil chixjunil li xyehom li xb'aanuhom laj q'eqchi'. Jo'kan naq sa' xk'ab'a' li kutan a'an nawaj xb'ichankil jun li b'ich b'arwi' na'aatinak chirix li xyehom li xb'aanuhom laj q'eqchi'.